Hola, muy buenos días, bienvenidos a la matiné. Estamos hoy en el sábado, un día después del sábado, en dominguito rico, sabroso, empezando la mañana en la matiné. Bienvenidos a todos ustedes que nos acompañan en casa, a los que en el transcurso del día escucharán este video, pues espero que le estén pasando padrísimo. Y fíjense que hoy, pues, como ven, no estoy en casa, hoy estoy por acá, ando afuera, ando compartiendo con ustedes esta matiné desde Red Black Coffee, pues por varios motivos que les voy a platicar más adelantito, pero primero, vamos a hacer la lectura del día de hoy. La lectura de hoy se llama Le engañé a mi gato, y este libro, dejen que les cuento, tiene una serie de versos, de poemas creados en lengua maya y traducidos en lengua español, traducidos al español. Este libro, titulado Le engañé a mi gato, reúne medio centenar de textos que con la temática de los animales y pájaros del ámbito peninsular han formado parte de la vida maya desde siempre. Entonces hoy tenemos lecturas de poesía maya, claro, yo voy a hacer la lectura en español. Sin embargo, pues la realidad es que esta recomendación está padrísima, espero les pueda gustar. Sobre todo ustedes que están en casita y a los peques, porque saben que se puede hacer poema de todo lo que nos rodean. ¿Quieren ver? Dice así: El pequeño gusanito. El pequeño gusanito soñó que su nombre era muy feo, y así, entre el sueño, el nombre se cambió. Hoy su nombre es Estira, estira, encoge, encoge. Estira, estira, encoge, encoge. Estira, estira, encoge, encoge. ¿Cómo ven? Chéquense acá el gusanito, soñando. Ustedes quisieran seguir así en casa, soñando, se me hace. ¿Y qué tal este? Se me escaparon las palabras. Cierta mañana se me escaparon las palabras. Les tendí una trampa de lacio y solo una vieja lechona atrapé con mi trampa. Con una trampa de palos les tendí una trampa y tan solo una lechuza atrapé con mi trampa. Con una trampa metálica les tendí una trampa. Tan solo una pizca de sal atrapé en mi trampa. Se me fueron las palabras, se me fueron las palabras. Por favor, ayúdenme, ayúdenme a hacer volver mis palabras. Las ilustraciones también se las voy a ir compartiendo porque son elaboradas por Emir Guerrero. Dice acá, este está buenísimo. Pequeño mosco, enojado estoy, solo por ti. Solo sueñas, solo cantas. Ay, no, ya me picaste. Pequeño mosco, enojado estoy contigo, pequeño mosco. En silencio, tú me picas, pequeño mosco. En silencio, le da comezón a mi pie. Jorot, jorot, me rasco los pies. Jorot, jorot, me rasco. Me sale hasta la costra, pequeño mosco, enojado estoy contigo. En silencio me picas, pequeño mosco. ¿Quién soy? No soy cerdo, no soy gato, no soy armadillo, no soy perro. ¿Quién soy? Si tanto deseas saber quién soy, agarra mi nariz, agarra tu nariz, agarra su nariz, y solo así sabrás por fin quién soy. Y hay otro que me encanta. Por acá. Está padrísimo, la verdad que cómo pueden hacer las conjunciones de las palabras y crear estas historias. Cigarra. En el vientre de la calurosa tarde retumba el eco del agudo trino de la cigarra. ¿Y qué tal este? Pez. El pez es un ave
que no pudo levantar el vuelo antes de que concluyera la creación del mundo. ¿Verdad? Y voy a leerles por último porque ya sé hambre. Dice: el gato no era gato. Se dice antiguamente que el gato no era gato, que era escoba, que mientras barría se encontró de pronto con un ratoncito y que al instante se lo tragó. Es por eso que hoy el gato, con su cola, barre que barre y que barre todos los días en el interior de la casa, y siempre que ve un ratón, barre que barre con su cola, con hartas ganas de cazarlo. Así, entonces, el gato antes no era gato, era escoba convertida en gato, mas al sentirse escoba, barre que barre con su cola en el interior de la casa. Esta ha sido la lectura de algunos versos de este libro, Le engañé a mi gato, de Feliciano Sánchez, con ilustraciones de Emir Guerrero. En verdad que está padrísimo porque son muchas historias y reflexiones de las cosas que se ven en la zona maya, de nuestra península maya de aquí de México. Y entonces a mí me gustó mucho desde las ilustraciones hasta el texto. Por eso el día de hoy en la matiné se los he compartido. Y quiero compartirles también que hoy me encuentro en Red Black, porque es una cafetería de aquí de Ciudad Guzmán, en Zapotlán el Grande, donde nos han recibido el día de hoy y les agradezco mucho. Y quiero compartirles que este miércoles es su aniversario. Cumplen 5 años. ¿Y a quién no le gusta su cumpleaños? A mí sí. Entonces, están todos cordialmente invitados a que puedan acompañarlos en su 5º aniversario. Este miércoles 18 de agosto habrá música en vivo aquí. Tienen que hacer su reservación por la cuestión de los cupos y la contingencia sanitaria. Pero aquí existirán los filtros necesarios para que puedan acompañarlos con toda seguridad. También quiero recordarles que hay muchas actividades en nuestra ciudad. Antes de otra cosa, chequense este desayunito. ¡Ay! Sabroso, aquí en Red Black. Así que cuando tengan oportunidad, vengan a echarse un cafecito por acá. Sabroso, ¿no? También quiero comentarles que han habido más eventos en nuestra ciudad. Muchos, de teatro, de música, de danza. Entonces, en estas semanas que vienen, rápidamente les voy a comentar que en la Estación Cardinal del Sur van a presentar en el Centro para las Artes José Rolón el día 20 la obra de teatro Médico a la Fuerza. El 27 estará la orquesta de cámara de Tuxpan, y el sábado 28 tendrán la obra de teatro No Mentirás. Es una danza contemporánea infantil enfocada para los pequeños de la casa, pero pueden ir todos los miembros de la familia, y se llama Un habitante involuntario, donde se promueve el cuidado hacia nuestras mascotas. Así que acompáñenos. Y el día de hoy también está la obra de teatro El Principito, de Estudio Lenea Teatro. ¡Wow! ¡Qué genial! A las 8 de la noche en la Casa de la Cultura. No se lo pierdan, todavía quedan algunos boletos. Pueden aprovechar ahorita que es temprano para hacer sus reservaciones. Pueden buscarlos en la página de Estudio Lenea Teatro. Muchas gracias por acompañarme este domingo en la matiné. Desde temprano, gracias por dejarme llegar a sus hogares, y en el transcurso del día, un abrazote a todos los que vayan a escuchar el video. También quiero agradecer a los que nos acompañan cada semana. Ahí Carlos desde Chiapas, Jorge también desde Chiapas, desde Sayula Carmen, Leti, ¿qué tal? ¿Cómo están? Desde acá de Guzmán, Jayanit. Oh, saludos, un abrazote a Elsa. Muchas gracias por acompañarnos, Víctor, Jenitzel, a todos esos amigos que se suman a lo largo del día, que comparten el video. Infinitas gracias y bendiciones, porque hacen posible que esta matiné llegue a más lugares, a más personas, a más pequeños, y que juntos
promovamos y desarrollemos el gusto de la lectura, porque saben que la lectura es un puente a muchos lugares, a muchas emociones, a muchas sensaciones. Yo creo que la lectura es un ápice de un viaje en el tiempo, porque nos conecta con los escritores de otras épocas, de otras historias, de otros tiempos, y eso nos permite conectarnos. Así que gracias a ti que hoy te conectaste a la matiné, y recuerda, el siguiente domingo nos veremos aquí en la matiné a las 10 de la mañana. Un gusto y un abrazo para todos, que la pasen muy bien.